De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sport. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek naze. Listwar pe ganny fer an se moman menm, kot pour premye fwa depi ki larsipel Sesel i egziste, en zonm pe esey fer sa traze ant Mahé ek La Digue alanaz. Parey ou'n kapab swiv dan nouvel yer, sa se Alman Andre Verzig ki'n fer li son misyon pour naz sa 52 kilomet ziska La Digue. Andre ti konmans son parkour ver 5 er apremidi lo lans kot lotel Carana Beach, North East Point. Byensir, nou pa pou mank sa levennman. Mon koleg Georges François i anmenn nou bann premye zimaz letan Andre ti pe kit Mahé. Sete anviron 5 er kar ki sa Alman, Andre, ti kit isi menm, sirman bokou leksitasyon, bokou lazwa, sa ki ti pe eksite lo lans ti pe eksite. Ti en moman gou parski i pe al fer listwar, i pou al vin enn parmi bann premye zonm pour naz depi Mahé ziska La Digue. I'm feeling very good, very excited to be here, to get the chance to swim. Weather on Monday, we expected to start on Monday. We had to reschedule because of the weather conditions. I'm very glad that we switched from Monday to today. It isn't that good we expected, but the ocean and the weather does always what it wants. So, yes, good to go. The team is pretty motivated, every single one. Appreciate the support of the local people here, and yeah, let's go. See you on La Digue. Andre in konmans son parkour isi kot Carana Beach, sirman i annan en bon pe dimoun ki'n desann, vin get en pti pe sa leksitasyon, sa kapab dir. E parey ou konnen, Andre ozordi i pou antre dan liv listwar parski i pou vin premye zonm, mon kapab dir premye zonm, parski i pou naz depi isi ale ziska La Digue. Ou menm ou mazin zis sa distans ki, e la parey ou vwar, ou kapab dir, nou ekspekte ankor dan mwan prosen pou ganny li 30, ekip li bon laniverser pou kapab selebre sa 50 an, lagras, sirman lagras Bondye, nou dir ki i pou kapab fer li, e la nou kapab vwar en pti pe son parkour, e get Andre, mannyer i eksite, i gou, i annan en lanbyans manifik isi abor bato, e ou kapab vwar, ou kapab tann bann dimoun osi lo bato pe kriye, e i annan Coast Guard ki la menm obor li, e nou bato Etilis, e sirman ede, alors, la nou dir, i fek konmanse, i rest ankor naze pour li naze, e son kadyak obor li pe donn li tou sa soutyen, tou sa sipor. Annou get Andre en pti pe dan aksyon li menm. Me domaz, nou'n aprann ki Andre pa'n kapab termin sa parkour, anfet, in abandonnen. Sa ti apre 2 erdtan edmi naze, dapre nou zournalis Georges François. Sa ti pres kot Ros Brizard, kot la Andre ti dir ki kouran i kontrarye, donk i pa pou kapab kontinyen. Me zis pour fer resorti ki menm si ziska prezan i napa okenn Seselwa ki'n kapab tant sa parkour ant Mahé ek La Digue, me i annan ki'n naze Mahé Praslin. Sa i Gilly Anakura ek Rodney Payet. Anfet, zot ti fer sa an 2008, pa par swa, me par nesesite pour sirviv, letan zot bato ti savire andeor Lilo Glacis le 10 Oktob apremidi. Zot pa ti kapab retourn ater Mahé akoz kouran ti tro for, donk zot ti napa swa, me bezwen naze ziska Kouzin, e zot ti antre Praslin son Dimans le 11 Oktob bomaten, vedir zot ti naz pour pros 21 erdtan. Nou pas lo en lot size nasyonal aprezan. 3.1 milyon roupi in ganny bidzete pour travay renovasyon lo Palais des Sports. Se lakonpannyen konstriksyon o nivo ki'n ganny kontra pour sa proze. Si tou i mars byen, travay i ekspekte komanse an Zilyet e fini an Septanm sa lannen. Pour ou ki'n pas kot Palais des Sports, en pe lwen an deor, ou a krwar ki tou keksoz i bon avek sa pale. Me ler ou andan, i annan apepre de trou dan plafon sa batiman. Sa de trou i preski la apepre 2 an pase, e travay lo sa proze i ekspekte komanse an Zilyet 2022. Proze Palais des Sports in vin lo latab akoz prensipalman bann defi ki NSC ti pe fer fas avek, bann keksoz ki mon krwar en pe letan zot in sey met lanmen lo la. Me selman finalman nou'n ganny bidze through bidze 2022 pour nou kapab met en proze an mars. E boner sa lannen proze ti ganny tender. Sa proze li menm li i kontyen trwa laspe prensipal. Premye gro laspe i son twatir li menm. Dezyenm, nou annan bracing of son bann striktir ki fer sir sa striktir i debout an plas. Apre trwazyenm, nou annan en eleman upgrading of bann fasilite elektrik. So proze, parey mon dir, ti ganny tender boner sa lannen. E nou fek award sa proze avek kontrakter ki o nivo construction. E an se moman nou dan demars mobiliz lo sit. Kontrakter in deza komans pran site possession. E nou an se moman pe fer procurement bann item, par egzanp twatir. Sa bann item i pa bann keksoz ki readily available off the shelf, akoz i konnen i en batiman en pti pe spesifik. E laplipar sa bann keksoz nou pe enporte. Nou ekspekte pli gro konponan materyo ariv dan pei lafen Zilyet. E proze li menm li, parey mon dir, kontrakter deza lo sa, i annan bann preparasyon ki zot pe fer. Proze li menm li ekspekte konplete ver lafen Septanm 2022. Ti dan bann letan kot ti napa sport, napa nanryen. Bann la bokou pe demande, me akoz sa bann proze pa'n ganny materyalize pandan sa bann 2 an COVID ki nou'n dir, nou'n asize, petet pa ti apel pli bon letan oubyen kwa en pti pe sa? Konnen, idealman, mon krwar sa ki ou pe dir i fer parfait sense, en. Me selman an menm tan, en, i ti osi dan letan delika kot pei pa ti resevwar okenn reveni. E pour kapab, malgre nou aksepte pour dir letan ideal ti pou fer li dan letan ki ti annan downtime, me selman gouvernman pa ti dan en pozisyon kot ti annan resours pour zot allocate lo sa proze. Zisteman, ler in annan improvement lo bann laspe lekonomi, gouvernman in fer li enn son priyorite pour allocate resours lo la. So ki sa proze byen enportan pour lepanouisman nou bann lazenes e even nou progresyon sport dan pei. So resours in ganny allocate, ler resours in ganny, gouvernman in kapab trouv sa resours pour kapab fer sa proze bouze. Alor, si tou i mars byen, i al dapre zot progranm, tou i kapab terminen an Septanm 2022. Palais des Sports pou refer konpletman. Fodre dir sa pale li menm ti konstri an 1993, ler ki Sesel ti organiz katriyenm Jeux des Îles. Alor, ou sa atlet ki servi Palais des Sports, mon konnen ou pe espere, i annan en pti pe letan, pasyans i kapab geri tou keksoz. Answit, as of sa semenn, nou pou kontakte lo sa, pe konmans fer serten travay. Me selman parey mon pe dir ou, laspe pli gro sa proze, i son laspe roofing. Sa in deza ganny order. E manufacturer in inform nou pour dir sa pou kapab ganny poste an Zen. I pou only ariv dan pei, unfortunately, an Zilyet. Sa i prensipalman akoz i annan sa bann en pti pe dezord lo kote shipment, parey nou konnen, ki pe afekte en pti pe tou keksoz worldwide. So, i annan en pti pe lag time la, ki unfortunately nou kapab only ganny sa bann materyo as of Zilyet. Me selman, antretan, kontrakter i lo sa, i pe konmans fer bann travay preparasyon, ou pou war i annan bann konponan elektrik osi ki pe konmanse. E sa osi i annan en konponan lenportasyon ki nou pe fer, me selman li nou ekspekte ganny li bokou pli boner. But proze li menm li an son totalite pou ganny delivre to NSC ki kliyan, lafen Septanm sa lannen. Sa ve dir nou pe pran Zen ziska Septanm pour termin proze konpletman e dir ki bann zenn, parey nou fer resorti, bann zenn e bann dimoun ki kontan Palais des Sports a kapab rekonmans frekant sa landrwa. For sure, yes. Nou reste kot Sports Complex Roche Caiman menm, e la nou bouz Stad Linite, kot nou vwar ki'n pase dan match Premier League ki'n zwe ozordi. La i annan Northern Dynamo ki'n perdi 1-0 kont Red Star Defence Forces. Bann match Premier League pou kontinyen demen, kot la 5h30, Pointe Larue Bazaar Brothers pou zwe kont Bosco FC. Demen pou osi annan en match Championship ant Rovers ek Au Cap. Sa en match li pou zwe apartir 7h30, touzour Stad Linite. Lo kote beach soccer, ozordi in annan viktwar 8-5 pour Sunrise lo Sorry. Aksyon beach soccer i kontinyen demen avek ankor en match, 5h kot Beach Soccer Arena, klib Storm Ithaca pou zwe kont Equator. Dan basketball, se tournwa curtain raiser ki on la. Dan premye match yer, Premium Cobras ti bezwen met tou deor pour zot kapab pase devan Mont Fleuri Dogs. Sa ti reflekte dan skor, kot la selman en pwen ki ti separ le de lekip, 66 lo 65. Se ti dan katriyenm kar ki ti annan risanz tape, Anil Charlette pour lekip Mont Fleuri Dog e Sana li ti sorti dan lekip Premium Cobra. En sitiasyon ki ti'n sirman kapab gat en pe sa rankont. Apre desizyon refri la dan sa katriyenm kar, Premium Cobra son zwer Sana li ganny diskalifye. Pourtan dan sa rankont curtain raiser, se ti byen konmanse pour sa lekip an nwar, Mont Fleuri Dogs. Zot kalite ki zot zwer ti pe anmennen, sirman met presyon la dan sa premye kar, sirtou ler ki Premium Cobra bokou anba presyon, zot pa kapab organiz zot zwe, la ti'n ariv 14 lo 2. Ti'n les bann zwer lantrener Dominique Pillay fer keksoz, sirman pour refer zot dan zot kalite zwe, sirtou la zot ti konnen ki defans pa ti pe mars enn byen menm, me Cobra i zis kapab retourn en pti pe dan zwe ki ti pe dir la dan sa premye kar, se zot ki gard en pti pe kalite, me Mont Fleuri Dogs reste for menm dan konba, vedir kapab fer diferans 16 lo 12. Bann zwer lantrener Nigel Lacon i gard zot kalite dan sa parkour, e la alafen premye 10 minit zwe, se Mont Fleuri Dogs ki devan 20 lo 18. Dan dezyenm kar, zafer i retourn ankor egal boner dan sa rankont, 23 partou, me nanryen pa trakas zwe Mont Fleuri Dogs. Ler ki zot latak zwe lekip i mars tre byen, pran kontrol dan zwe 37 lo 22. Cobra i revwar zot en pti pe anbarase la, zot pa ti pe kapab mentenir zot kalite dan zwe. Me sa lekip Mont Fleuri Dogs, zot apre donn en pti pe zwe la dan sa rankont ki les Cobra repran, ti'n ariv 37 lo 25. Me dan sa dezyenm kar, se Mont Fleuri Dogs ki gard en pti pe presyon lo zwe, zot ti met 19, Cobra i skor 14. La alafen premye 20 minit zwe, sa lekip Mont Fleuri Dogs i byen dan kontrol sa zwe, ti'n ariv 39 lo 32. Se ti dan trwazyenm kar ki Premium Cobra i repran en pti pe, sirtou ler zot kapab mentenir en pe kalite ki Mont Fleuri Dogs ti pe anmennen, kit keksoz anba kontrol, zot met skor egal 39 partou, pour menm ariv 45 partou. En kar kot la sa lekip Mont Fleuri Dogs ti'n perdi en pti pe zot kalite dan zwe, me kantmenm sa, fodre dir zot ti pe kontinyen gard en pti pe presyon lo sa defans lekip Premium Cobras. La dan sa trwazyenm kar, sa lekip an ble i skor li 17 pwen. Mont Fleuri Dogs i met li 8, sirman la en pti pe dezavantaz, me kantmenm sa, 49 lo 47, sa rankont pa pe vin pli so dan katriyenm kar. Mont Fleuri Dogs pa ti anvi perdi zot lavantaz kot skor i konsernen, me dan lot kote, Premium Cobra ti pe reste solid avek bi ki zot kontinyen zwe dir, sirtou ler skor ti'n ariv 59 lo 58. Cobra i rod solisyon, me zot kapab sorti en pti pe dan kalite zwe ki Mont Fleuri Dogs ti pe met lo zot, sirtou la dan sa katriyenm kar ver lafen kot sa rankont pou vin pli dir menm e ti kapab al nenport kote. Se ti atraver res en pti pe byen dan zwe ki la Mont Fleuri Dogs i zis perdi en pti pe kot zot ti pe fer byen, me zot pa kontinyen. Zot zis kapab met 18 la Mont Fleuri e sa lekip Cobra i met 17. En rankont ki sirman desid lo bann dernyen moman pour Premium Cobra, se zot ki fer en diferans alafen, zot pran par en sel pti pwen, 65 lo 66. Nou performans pa ti tro bon ozordi akoz pandan en pe letan nou pa ankor zwe basketball, prezan i annan en ta defayans. Pandan 4 mwan nou'n asize, nou'n fer training. E nou ti konnen pour dir game pou en pe tight. Nou ti konnen pour dir i ti kapab al nenport kote. Me selman lenportans nou ganny en viktwar. I enportan pour sa pool ki nou ladan. So en win i a met nou pli pre. Apre nou ava tackle nou next game. Zisteman, ki mannyer ou pe get sa konpetisyon K18 prezan? Well, nou konnen en konpetisyon en pe difisil akoz tou tim, konnen zot pa ankor match sa level fitness. Konmsi ki bann match fit nou pa ankor match up. Me selman, well, nou desann pour nou zwe, pour nou gannyen. Hopefully nou ava move, lobzektif la se pas sa round. Apre from the semi-final nou a gete. Nou ariv dan semi-final nou a gete. Next, next. E basketball, apre en gran pozman, avek en lekip zenn, mon krwar nou fer bon improvement pour sa pti gin letan ki nou'n gannyen pour nou prepare, malgre COVID ki still ankor en lobstak pour nou, me selman nou a gete ki nou kapab fer, a. E zisteman, mannyer ou pe get konpetisyon K18 prezan? Well, mon krwar en ta travay, le basketball an zeneral, lo kote lekip nou menm nou, lo kote officiating, disiplin, toulede kote, overall, akoz san sa bann keksoz, nou pa pou zanmen war bann fair play. Parey lensidan in arive, wi in arive, me selman i bezwen en konmansman ki'n ariv koumsa. Mon krwar nou devret kit li en pti pe pli kler, a. E pour zot lekip? Well, mon felisit mon bann zwer pour sa game ki nou'n zwe la, akoz letan ki nou'n train ansanm, malgre parey mon dir COVID, nou pa kapab tro, nou bezwen social distance training. Wi, me selman nou lo bon semen. Wi, zis ki manrmay ankor zenn, leksperyans, me selman nou lo bon semen. E ozordi ti'n sipoze annan lot match Pool A pour bann zonm premye divizyon ant MBU Rockers ek PLS Hawks, me nou'n aprann ki MBU Rockers pa ti prezan pour sa match, ki fer PLS Hawks in ranport sa match par walkover. Antretan, demen, konpetisyon pour bann zonm dezyenm divizyon i konmanse. Dan match Pool B, Cascade Bullets pou zwe kont Mont Fleuri Ballers, match ki pou konmans apartir 5h30 kot Victoria Gym. Me vwala, Nouvel Sports i termin la pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e donk mon a dir ou bonn kontinyasyon.